Pertama, durhaka dengan ibu. Dua, durhaka dengan ayah. Tiga, durhaka dengan gurée. Empat, durhaka dengan najis. Empat durhaka. Dengan mak, ngon ayah, ngon gurée, ngon najis. Penasaran kiban deungon durhaka ngon najis. Ureuëng lheueh meuligan najis hana rahaju. Bak duek-duek meuramah ék teucak, pleue-pleue bak lheueh balée. Durhaka nyang kana najis tidak dimaafkan nyan. Maka ju meunyoe ka keunong najis nyang berat langsung ju. Kan najis tanyoe ka paham, najis mughallazah, mutawassithah, mukhaffafah, paham tanyoe ureuëng dayah. Jadi meunyoe ka keunong najis yang memang tidak dimaafkan, sai keunong rahaju, kalau tidak durhaka. Apalagi buang air kecil, tamong lauteun buang air kecil, nyan langsung ju awoe ju, kiban cara durhaka najis. Ha, mubloe ék leumo pi pleue-pleue bak naleueng na. Durhaka dah hana rahaju. Jadi durhaka gurée. Maka baru dapat ilmu yang bermanfaat. Yang pertama, jaga adab dengan guru. Meunyoe ureuëng hana adab dengan guru, nyan woe gampông ilmu tak akan berkah. Adab penting that. Man la adaba fahuwa dabbah. Ureuëng hana adab geulumo ureuëng. Adab penting, jaga ngon gurée adab. Adab macam cara adab dalam dayah. Nyang keujeuet ureuëng baru dapat ilmu yang bermanfaat, jaga adab. Ureuëng biasa gadôh adab watée na geubi malem bacut. Nyang gadôh adab ureuëng. Mentang-mentang carông lam dayah, jeuet keu teungku na. Malem meuteuoh carông. Wajarlah gurumu di atas langit ada langit. Tapi bék bacut geubi iéleumé lé Allah carông bacut dikeue guru tanpa adab. Walaupun gurumu agak kau banding denganmu lebih pandai dirimu, tapi jaga adab, itu gurumu. Memang di atas langit ada langit. Tapi semenjak gurumu kau belajar pada gurumu, gurée droeneuh meunyoe neubandeng ngon gurée di luwa leubeh malem ureuëng di luwa. Tapi karena droen belajar bak gurée nyan, kau jaga adab dengan dia. Memang gurée di luwa leubeh malem lom, maah, kadang di luwa meunyoe tabandeng kadang ilmu leubeh nibak Abu Kuta Krueng di luwa. Tapi tanyoe tabelajar bak gurée tanyoe lam dayah, oh tabandeng ngon gurée di luwa leubeh malem gurée di luwa. Tapi tanyoe berguru pada dia, kau jaga adab dengan dia. Jaga adab dengan dia. Ilmu barakah. Sopan santun dengan dia, sopan santun. Assalamualaikum, Teungku. Salam. Malah geuajarkan lam dayah com jaroe bolak-balik. Ha. Nyang ureuëng nampung, nyang ureuëng tak apam. Ha. Com nyoe com berkat. Ha. Com nyoe com mulia. Karena keberkahan bak nyoe. Gurée lop kitab ngon nyoe. Gurée husab kepala aneuk yatim ngon nyoe. Kadang gurée leupah Meukah, husab Ka'bah pun ngon nyoe. Jadi segala sesuatu bileueng tasbih waktu tahlil ngon nyoe. Maka nyoe com nyoe com berkat. Nah, com nyoe com mulia. Bolak-balik. Jaga adab. Geujeuet jak dikeue gurée beusopan. Pakon tanyoe watée trok gurée tabeudôh? Karena kheun Nabi, "Qumu ila sayyidikum," berdiri kamu menyambut ketua kamu. Karena watée Nabi duek-duek, na sidroe ureuëng duek binéh Nabi. Nyang duek binéh Nabi nyan na surah tanyoe nyoe komandan lah. "Ila sayyidikum." Berdiri kamu menyambut ketua kamu. Berdiri kamu. Nyang keujeuet tanyoe watée gurée ék beuet, beudôh. Tapi depong ro. Lah naik keu limit. Teungku pun jadi ék, pun hana lé. Ka lhée keu beudôh. Makanya gurée-gurée pun tanyoe punya adab. Guru punya adab, murid pun punya adab. Maka kalau pingin dapat ilmu yang barakah, yang bermanfaat, jaga adab dengan guru. Yang kedua, meunyoe pingin ilmu barakah dan bermanfaat, mahabbah kepada guru, cinta kepada guru. Cinta bercabang dua. Yang pertama, kalau cinta kepada gurumu, jangan kau lupakan doa kepada dia. Setiap meudoa, bék tuwoe doa keu gurée. Asai mubuet jaroe langét, bék tuwoe doa keu gurée. Tanyoe murid meudoa keu gurée, kon gurée peureulée doa keu tanyoe, bukan. Gurée tidak butuh doa pada murid. Karena gurée nyan alimin nas, ureuëng nyang peurunoe ureuëng geudoakan lé malaikat. Gurée tanyoe nyang teuduek-duek teubalée nyan geudoakan lé malaikat dan di penghuni laôt. Ubena eungkot meudoa keu gurée. Walaupun murid tak akan berdoa kepada gurée, gurée tak akan rugi. Karena gurée na soe doakan nyan. Yang pertama yang doakan gurée malaikat dan binatang laut. Maka ku tanyoe tadoa keu gurée keupeue? Supaya meunyoe na mahabbah ikatan batin murid di antara guru. Asai mubuet jaroe langét, bék tuwoe meudoa. Paleng kureueng seubut nama laju, "Ya Allah, neubi gurée lôn, ya Allah, seulamat iman, ya Allah." Nah, basa Aceh laju. Kadang basa Arab kureueng gét jeuet nanti. Nyoe basa Aceh, poh 8 tameudoa, poh 12 ulang habéh. Kok le poh lagée. Makanya sampai doa teubagi peuet. Na doa apabila tameudoa jeuet kafé. Na doa apabila tameudoa hareuem. Na doa apabila tameudoa meukruh. Na doa apabila tameudoa peurintah. Ureuëng meudoa apabila meudoa jeuet kafé, ureuëng nyang meudoa kafé. Hana meudoa kafé. Dan hana jeuet kheun-kheun gét kafé. Kai jok cok aju, bèk kheun-kheun gét keu jih. Ha, boh punyie jeuet pajoh, ma punyie jeuet. Boh baneng keunan, boh punyie ata baneng laôt. Ha, baneng hana pajoh, kura-kura hana pajoh, boh punyie jeuet pajoh, ma punyie jeuet. Ha, dilèe le punyie baneng laôt, nyoe hana lé. Jadi tu boleh ka malèe, ka tu punyie laén uroe Minggu. Maka syukurlah tanyoe lam dayah, hana jeuet keu punyie lom. Nah. Ata kafé jok jeuet cok bèk kheun-kheun gét jih. Karena yarda bi kufrin kufrun, rida kepada kafir, kafir dia. Dan apabila tanyoe beuet enteuk roh takheun kuburan kafé, kubu almarhum. Ha, kada leupah Medan sigoe enteuk kadang kubu kafé, cukéh ngon kubu almarhum, ka hana mampu. Mana almarhum kan ureuëng nyang geubri rahmat. Mana ada rahmat kuburan kafé? Nah, makanya hanjeuet meudoakan kafé. Nyang keudua, nyan faqis ala haza ju. Nyang keudua, doa hareuem, doa keu beumaksiet. Pertandingan bola kadang ureuëng gampông. Sigohlom tanding pakat Teungku Imum Samadiyah lé. Ya Allah, neubi beumeunang 2-0, ya Allah. Apa doa keu beumaksiet? Main bola kan maksiat. Yang pertama, sok le puntong. Deuh ulèe teuôt. Nabi Muhammad bak geurahap Ka'bah meusilak jubah Nabi. Deuh boh beuteh Nabi, pingsan Nabi. Nabi boh beuteh deuh pingsan. Di umat Nabi bungong-bungong ka luar biasa kan? Kiban cara. Maka jih main bola nyan maksiat nyan dapat deuh aurat. Aurat laki-laki kan pusat dan lutut. Nyang keudua, desya main bola kan. Lam bola kan na angén. Angén nikmat. Jadi ka tipak-tipak nikmat desya tu. Kecuali busodo dah peugah, hana peue. Kalau semen, semen tabulat, semen, nah, dua go tipak, insya Allah ya Allah. Thong tipak semen. Meutanyoe mantong lam bilék, maté lampu, bèk teubiet u luwa. Ya popo droe, sum, ya mita nikmat. Maka jih sifat-sifat nikmat desya. Nah, angka jih hanjeuet meudoa keu beumaksiet hareuem. Tiga, doa meukruh. Kadang sidroe ureuëng ka meudoa meukoh that, "Ya Allah, neubi rahmat keu lôn dan keu Nabi Muhammad." Nyang keupeuet doa peurintah. Ha, doa ibu dan bapak, doa kepada gurumu. Nyan geupeurintah. Yue doakan kepada ibu bapak dan kepada Isya, suboh, asa limong watèe seulalu tadah jaroe langét, doakan ibumu. Paleng kureueng kan, "Allahummaghfir laha warhamha. Allahummaghfir lahu warhamhu." Cukup, nan mantong, peue nyang panyang. Ban. Jadi, keu gurèe lé, gurèe butuh doa. Maka tanyoe meudoa keu gurèe, kon gurèe butuh pada tanyoe, tanyoe butuh kepada gurèe, supaya nyan na ikatan mahabbah, cinta pada gurèe. Nah, ban. Jadi, meunyoe peureulèe ileumèe beubeureukat, ileumèe beubeurmanfaat, doakan gurumu. Doakan gurumu. Nyan geukheun mahabbah. Mahabbah, cinta kepada guru. Yang kedua, cabang daripada mahabbah, sebut-sebut kebaikan gurèe. Sebut-sebut kebaikan gurèe. Tanyoe aneh. Tanyoe cari-cari kesalahan gurèe. Nyang keujeuet Abu Jahal malém, Abu Jahal malém gurèe. Abu Jahal malém. Asai Nabi seumeubeuet sabe na Abu Jahal lam kawan. Dan Abu Jahal hantom peunah luput ék beuet ngon Nabi. Teukeudi Abu Jahal jak nanggroe laén, jikeubah ureuëng Iyue catat peue nyang Nabi peugah. Licik that Abu Jahal. Malém Abu Jahal. Cuman Abu Jahal ék beuet tujuan jak lom-lom salah Nabi. Nabi maksum, Nabi kon ureuëng salah. Tapi jak lom-lom salah Nabi. Nyang keujeuet murit nyang lom-lom salah gurée, cucoe Abu Jahal. Galak that seutôt-seutôt keusalahan gurée. Biôk meurumpok salah gurée, nyang keunyan di ngomel-ngomel sepanjang hari. Na'udzubillah. Jadi, kalau na dapat keusalahan gurée, meunoe mantong. Keubaikan guru saboh. Keujahatan pada guru sembilan. Saboh, cuma saboh keubaikan bak gurée nyan. Keuburukan, keujahatan sembilan. Nyang saboh nyan seubot-seubot, nyang sembilan tu. Nyan nyang lagak murit. Bak gurée tanyoe, bak gurée nyan, 10 boh keujahatan, keujahilan, keujanggalan bak gobnyan 10 macam. Cuma saboh sagai nyang na keubaikan. Nyang saboh nyan seubot-seubot, nyang laén tôb. Nyan nyang lagak murit. Geutanyoe kon, nyang brôk nyan seubot-seubot, nyang gét-gét gadôh mandum. Hana jeuet keu murit. Maka jih ilmu tak akan beureukat kareuna model nyan seubab. Nyang keutiga, kalau pingin ilmu bermanfaat dan beureukat, berkhidmat kepada guru. Mana khidmat peue nyang gurée yue, langsung jak. Keujeuet ureuëng jak beuet na dua macam. Na model jak beuet, na model mita iéleumé. Nyang model jak beuet gobnyan peue nyang geuyue teungku jak aju nyan. "Ah, Teungku Pulan, na lôn, Abon. Ka tem jak boh pupuk padé that?" "Insya Allah, jeuet, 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 jeuet." Lé boh pupuk padé woe lom. "Ah, ka lheueh lôn boh pupuk, ka tem jak mita kupi siat?" "Jeuet, jeuet, insya Allah, jeuet, jeuet." Iji peue-peue nyang geuyue lé gurée, hantom peunah rot su gurée. Nyan treb bak treb malém. Kareuna kheun ureuëng beukhidmat khadam gurée. Nah, treb-treb malém itu. Nyang keudua, na model murit jak mita iéleumé. Nyan 24 jeuem kitab aja. Ima gun kitab atau kompor itu. Ima gun, ima no bak kupalang moi lah. Teungoh iboh saboh teumé mafai, wa na hurufun tajurru isma faqa wa qasam fa qasam mudu ada qala khala. Habéh mafai. 24 jeuem kitab bak jaroe nyan ureuëng mita iéleumé. Nyang keujeuet ureuëng jak beuet na dua macam. Na nyang jak beuet, na nyang mita iéleumé. Maka keudua-duanya elok. Maka jeuet tanyoe murit peue nyang geuyue lé gurée bék seugan-seugan dan bék bantah-bantah. Peue nyang geuyue turuti dan jaga. Nyan kheun berkhidmat. Dan nyang keudua, kalaulah tanyoe berpindah dari teumpat ho laén singoh malém, pulanglah kau berbakti dahulu. Itu namanya berkhidmat kheun. Berbakti keunoe bak teumpat asal keumbali. Lakée idhin Abon, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoe Abon ka lôn woe dari Labuan Haji Abon, na peunah tinggai lôn 15 thon di sideh. Abon bi balée saboh untuk lôn berkhidmat keumbali. Nyan nyang lagak. Pati gobnyan watée ka malém gisa bak sét. Aneuk buet brôk adak tageusuk iwoe lam paya. Ya, jadi meunan aneuk buet brôk adak tageusuk iwoe lam paya. Meunyoe ureuëng gét, ho lé jak teutap iwoe bak teumpat asal. Lheueh berkhidmat inoe meulhée thon, dudoe baru berpindah peudong dayah droe. Nyan baru elok, baru lagak. Dan jak beuet geutanyoe beulagée Imam Syafi'i jak beuet. Imam Syafi'i, gurée Imam Syafi'i, saboh peundapat 19 droe, saboh peundapat 20 leubeh. Nyan gurée Imam Syafi'i. Imam Syafi'i watée mantong cut, mantong ubit, geuhôi lé mak, "Neuk, Muhammad Idris Asy-Syafi'i, neuk, noe jak lé." "Peue na, Mak?" "Neuk, nyan jak dayah." "Jeuet, Mak, jak dayah." Geucok Imam Syafi'i mantong ubit. Cok Imam Syafi'i mé bak saboh teumpat. Jak beuet. Hana treb geupeubeuet, geutroh keunan kheun lé mak Imam Syafi'i. "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam." "Nyoe Muhammad Idris Asy-Syafi'i, Syekh peubeuet siat sinyak lôn." "Gét, insya Allah." Geukheun lé krek. "Neuk, duek inoe beuh." "Gét, Mak, mak jak woe." Hana treb geupeubeuet lé gurée, dudoe geuhôi mak balek. "Mi, neucok sinyak neumé ho laén, kareuna lôn hana iéleumé lôn peubeuet lé." Rupanya Imam Syafi'i manyak-manyak ka malém. Meunyeurah gurée han ék peubeuet, nyan ban malém. Tanyoe na cit nyang meunyeurah gurée han ék peubeuet, beureutoh batat. Payah geuhôi mak balek, "Mi, yah, neucok pulang sinyak." Geuthabrak. Seulama troh jih keunoe, ya Allah. Uma. Ha? Barokon hana putéh ôk lôn. Seulama troh jih pikiran teubiet. Imam Syafi'i meunyeurah gurée han ék geupeubuet karena malem. Geutanyoe meunyeurah gurée kon malem, batat. Ha, Imam Syafi'i. Dudoe neucok lé mak Imam Syafi'i neupeumé bak dayah laén. "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam." "Nyoe pat Muhammad Idris Asy-Syafi'i, Syekh, peubuet sinyak lôn." "Gét, insya Allah." Watée neuk woe neukheun sikrek. "Neuk, Muhammad Idris Asy-Syafi'i neuk, na lôn mak, neuk duek lam dayah, tanyoe tameurumpok uroe kiamat. Tanyoe tameurumpok uroe kiamat." Nyan ban mak Imam Syafi'i jak jok beuet aneuk bak dayah. Na pernah mak tanyoe keu lagée nyan? "Neuk, taduek lam dayah, uroe kiamat tameurumpok." Nyan kheun nyan. Droen mak pasti keuneuk meuninggai. Nyan na keubah lôn, keuneuk lôn ka woe, hana kubeuet lôn. Imam Syafi'i, "Neuk, duek lam dayah, tanyoe uroe kiamat tameurumpok." "Gét mak, insya Allah, duek lam dayah." Nyan masih tanyoe ka lagée nyan, "Neuk, taduek lam dayah." Kira-kira hai keuduek awai tu. Peugah teuk pakon sinyak lôn hana malem. Pane malem. Keumeukoh jak tueng aneuk miet. Seumula jak tueng aneuk miet. Peusunat aneuk miet sampai rumoh pih jak tueng aneuk miet. Kawen manyét pih jak tueng aneuk miet. Pajan malem ureueng. Peue nyang na khauri gampông ka lagée din. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abon lagée din dah nyoe kawen masjid." Ka kawen masjid lom. Ya Allah. Laula lem-lem la kasura alem, dak meukan karena-karena tajak ureueng malem. Masa na nyoe trok mak kawen masjid ya awak nyoe? Hai teuh malem nyang ha awak, ha awak pajan cit. Woe sigoe teuk woe. Kecuali woe buleuen Ramadhan, teuh menyambut Ramadhan. Kalau leubeh elok lom tanyoe khalut, beuleuh luwah inoe keudroe di dayah. Leubeh nyaman, aman, tentram. Taduek inoe lam dayah, taduek gampông di banyak fitnah, puasa na jeulaih. Wét-wét dalam jalan, meukat kueh lom. Nyang bloe pih na mudah. Jaroe teubaroro, mata teuwah meukat baroro. Ah, na gét mak, insya Allah. Geubeuet Imam Syafi'i tumboh malem. Tumboh malem. Hah? Nan mantong mazhab peuet. Ureueng ka itamong dalam kategori istinbatkan hukum. Nyang keujeuet meunyoe ureueng na mantong di daerah geutanyoe Aceh Utara nyang peugah lôn kumat Quran ngon hadis tok. Nyang laén hana kumat. Nyan meunyoe model nyan na teubiet su lam gampông, cok com jaroe, com teuôt-teuôt, nyan bék dikeubah-keubah lé. Nyan cok puwoe rumoh sanjong-sanjong, puja-puja. Mana puja-puja, bi makanan, bi péng, bék bi jak sahoe. Nyan mujtahid mutlak. Meunyoe na mantong di Aceh Utara nyang model peugah, "Lôn kumat Quran ngon hadis tok, laén hana kupatéh." Meunyoe mantong na iteubiet su mantong di Aceh Utara, nyan cok ureueng nyan puwoe keunoe dayah, bi bu bi péng bék yue jak u blang lé. Nyan mujtahid mutlak. Hana rumpok lé. Nyang nyan na boh teuk nyan. Nyang ureueng mat Quran ngon hadis tok kon ureueng lé sahabat. Meunyoe reutak tanyoe pane lom inoe, payah tamat 12 boh sumber hukum payah tamat. Mana pane jeuet teuh? Tanyoe ureueng ploh makna Quran, meutabeuet mantong bari sampai lom. Cit ka lam buleuen Ramadhan ureueng beuet meunasah kiban lom. Poh-poh dua watèe cana jeulaih lé bari. Qalu wa ta'budun. Nampah lé mi dah bah teujeulok. Hana jeulaih. Nyang istinbatkan hukum, nyang cok hukum dalam Quran, Imamuna Asy-Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Hanafi. Itulah imam-imam besar dalam mazhab geutanyoe. Maka Imam Syafi'i neuduek lam dayah kiamat tarumpok. Gét mak, neubeuet Imam Syafi'i tumboh malem. Dak dah malem. Saboh uroe rupanya mak mata udeb. Mak Imam Syafi'i geujak u Meukah bulan haji, teungoh geujak-jak, geudeungoe bak ureueng, teudeungar bak Ka'bah, "Muhammad Idris Asy-Syafi'i, mufti, mufti, Muhammad Idris Asy-Syafi'i, mufti, mufti." Mana mufti ka jeuet ureueng fatwa hukum. Mak Imam Syafi'i geudeungoe, "Muhammad Idris Asy-Syafi'i." "Ya Syekh, ya Syekh, ta'al, ta'al. Kemarilah. Muhammad Idris Asy-Syafi'i aneuk lôn, aneuk lôn. Nyoe Ummi Syafi'i nyoe, Ummi Syafi'i." Rupanya mantong udeb mak. Mantong udeb mak. Dumnan ka malém mak mantong udép. Nyoe buleuen mata nyoe ka payah buet dumnan ka tuha. Tuha lah. Muhammad Idris Asy-Syafi'i aneuk lôn nyoe Ummi Syafi'i. Peugah bak Syafi'i ka jeuet woe gampông. Peugah bak Syafi'i peusan Ummi ka jeuet woe gampông. Meurumpok dan murid. Assalamualaikum, ya Syekh Muhammad Idris Asy-Syafi'i, bunoe bak Ka'bah na meurumpok ureueng inong, neupeugah neungaku mak Syekh, yue ka jeuet woe gampông. Alhamdulillah, alhamdulillah. Woe gampông nginan ubena santri mandum dikumpulkan harta benda seudeukah, jok peukheun bingkisan keu gurèe, teuh gurèe woe gampông. Keunan geutanyoe watèe peupisahan sigoe-goe jok kado keu teungku. Nah, jadi jok teuk kado keu Imam Syafi'i unta, susu mentah, susu kering, anggur, kurma. Nyan kado unta, tanyoe keurupuk cengek. Pada putôh geunteng, pada buta juling. Ha? Serahkan, "Ya Syekh, ya Syekh, inilah dari kami. Syekh bèk neuwoe gampông, neutinggalkan kamoe, bèk neuwoe, bèk neuwoe, bèk neuwoe." Imam Syafi'i tetap payah woe karena pesan ibunya payah woe. Dudoe dalam nak woe, bukan dijok unta mantong, diintat. Banyak. Ribuan murid Syafi'i, ya intat Imam Syafi'i di rumoh. Mantri intat, nyan, meunyoe ka malém, harta seutôt likot. Meunyoe ka malém, harta seutôt likot. Nyang keujeuet bèk Teungku na jak kubi dua kapruk dua urang. Woe gampông nyan yakin laju Iblih, karena Iblih paleng beungèh keu ureueng jak beuet. Dan Iblih malém teungku, malaikat ipeubuet. Maka jih beucuba-cuba enteuk lôn kalon peue sebab-sebab enteuk Iblih sehingga jeuet keu Iblih. Malam nyoe pun buka pikiran. Nah, tu nyang elok-elok neucok, nyang kurang elok lah masuk kolom nanti. Nah, jadi Huku, ya Allah. Sedih hati mak. Nyan cakap teuma-teuma lé lôn lé kok ka eu lé lam rumoh kok brat kuto ka eu lé pakon lé nyoe kawoh na ka peugah-peugah. Huku, ya Allah. Mak nyoe ka leumah geuh. Hai meulintèe ka ilmu ipat. Jauh-jauh iwoe meulintèe hana pai tamong kana rumoh kuto. Ci peugah bawai. Mak, insya Allah uroe Jumat ka lôn woe, nyan mak Senin, Selasa, Rebu, kublang na geujak. Kulumbu, meu. Kaso tatiek lam uroe keu ôk yoi uroe. Gadé mandum. Kipah angén hai tem masik. Oh, bèk kama kawangi. Nyang ka lheueh geupel segala macam. Ayah barokon jareueng geumanok. Uroe ka raya woe meulintèe geujak manok, nak manok di bèk lagèe nyoe. Ayah-ayah ka geumanok, ka geukoh ôk, ka keunong bajèe koko. Ka geuduek ayah bak pintoe, mak ka geupreh iwoe aneuk uroe Jumat peugah iwoe. Ka lheueh geumanok-manok mandua ka teuduek bak pintoe teusengeh-sengeh u rumoh ka wangi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, cucu nenek, nenek, ya nenek, nenek sehat? Sehat. Oh, nenek, tamong rumoh. Cok tah, peutamong lam kama, uku, ya Allah, kama bestela. Enak wangi. Senang hati mak, mana? Senang. Makanya akhlak Imam Syafi'i, woe u rumoh tidak langsung. Awai neubi aba-aba baru neuwoe. Nyan akhlak nyan cok. Nyang keujeuet bèk sampai tanyoe tapuruk ie mata mak eunteuk durhaka. Nyan bèk puruk ie mata mak nyan bisa sedih mak eunteuk nyan. Karena membuat mak malèe kan. Malèe. Maka jih bèk peugöt kejutan. Ya, jadi mak, ya, geuwoe. Assalamualaikum, Mi. Waalaikumsalam. Mi, Muhammad Idris Asy-Syafi'i ka na lam perjalanan. Alhamdulillah. Peue na Syafi'i puwoe? Nya mak Imam Syafi'i. Puwoe Syafi'i, unta umi, unta umi. Nya umi unta kuyuh, jan unta ku. Nya umi, nya woe unta Imam Syafi'i, hana payah ku jan unta. Ka göt si geupeugah keu mak Imam Syafi'i, peugah bak Syafi'i, han jeuet woe u rumoh, balek u dayah. Tuh. Laju, laju, laju. Tok Ibn dah. Troh keudeh cok guda puplueng lom dih. Troh keudeh bak Imam Syafi'i ka geupreh bak jalan. Assalamualaikum, Syekh. Waalaikumsalam. Kiban neupeugah lé mak? Geupeugah lé umi. Di balek u dayah lom. Baroe tapeugah meurupa bak Ka'bah jiwoe. Nyan mata ka tawoe balek lom. Peue tanyong lé umi bunoe, peue tanyong? Tanyong lé umi bunoe, peue na Syafi'i puwoe? Peue neupeugah? Lôn dah wah goyang wah. Hai droe lagèe na wah dah wah goyang. Geubeudôh Imam Syafi'i geucok unta habéh seudeukah. Tinggai bak jaroe kitab. Balek peugah bak ummi, meunyoe na geutanyong, peugah Syafi'i puwoe ilmu dan adab. Balek lom. Assalamualaikum, Mi. Waalaikumsalam. Mi, Syafi'i, Muhammad Idris Syafi'i ka lam perjalanan geuwoe. Peue na Syafi'i puwoe? Meunyoe puwoe harta han geutueng. Tengok tawoe dayah. Pagoe dayah. Peue puwoe? Kitab. Tak puwoe. Igoe dayah Honda ipuwoe. Honda ipuwoe, igoe dayah moto ipuwoe. Kah nyang puwoe. Tu'oh kan. Nyang keujeuet le that teungku geujak u dayah gak tupah geungkoh. Tupah pok biek gok keudroe, tupah geungkoh keudroe. Igoe dayah puwoe Honda tu. Jadi teungku nyan galak that mita nyang kon-kon ilée. Padahai ci jak beuet beumalem insya Allah teungoh kiban. Ci kalon teungoh meunyoe malem. Iron mamak-mak na galak na meulintée malem? Galak kan? Bék galak malam nyoe mantong. Asai na aneuk gadih, kubah ayu. Ha. Meunyoe galak keu meulintée teungku, nyang keujeuet ya inong-inong jak beuet. Ka hana jeuet keu teungku inong, beujeuet keu inong teungku ka jeuet. Ha. Aman. Ci meunyoe meulintée teungku, ya Allah. Malam tarawih geudeh imum. Allahu Akbar. Udah tenang. Nyan saf likot mak tuan, makcik, mak ayok, miwah. Mandum seunang. Keuluwarga deh imum. Dara barô lam kawan. Nyan di ureueng inong kon geuteubi ka sadok ija tabeng. Soe imum. Habéh putôh tabeng kok kadang nyan tu. Teungku imum pala gasu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, mandum teunang. Dara barô lam kawan. Ci hana ka baca-baca, ka bibi keudroe. Sampai teungku imum ka geurukuk, ci pi rukuk. Allahu Akbar. Tinggai rukuk, tinggai ka padong nak baca Fatihah. Bak deungoe linto baca Fatihah, ka tuwoe Fatihah lom. Tinggai hana seumayang, hana baca Fatihah. Daripada atan dah baca deungon rukuk ju. Bismillahirrahmanirrahim. Na ureueng bangai sampéng, icukai, "Hoi, peue Fatihah deungon rukuk?" Habéh reuloh seumayang gob saboh meuseujid. Makanya mitalah calon meulintée teungku. Meunan. Akhé jih iron mak-mak meunyoe na aneuk gadih-gadih jak jok u dayah aju langsong. Nyan hana trép po teungku bumbong. Pulo ureueng dari-dari 2 buleuen ijak beuet langsong po teungku. Bai kamoe lam dayah telepon. Dewan guru bai beuet. Aneuk miet barô. Barô teungku. Pat gampông ah? Di Keurukoh teungku. Oh, hana jak sikula lé. Ka tamat teungku. Peue sikula tamat? SMA teungku. Mah hana jak sikula lé. Fakultas, perguruan tinggi, kebidanan, kedokteran, ekonomi, kerja bak bank. Hana galak teungku. Lôn galak jak beuet. Oh, alhamdulillah, jroh, jroh. Keu teungku na galak, insya Allah. Nyai teungku geuseumeubeuet 2 minét di kitab, peuet ada jih. Hanyoe ka hana gak teungku. Teungku nyan na malem ka 15 thon ka geuseumeubeuet gohlom kawen-kawen. Brat, brat dah malem ah, 15 thon ka. Hai 15 thon geuseumeubeuet, geubeuet padum thon. 15 thon seumeubeuet, beuet na ka baleh. Ukuran nyoe teusolok kupiah bungo nyembe ulèe. Hai ka brat that malem. Nyan teungoh seumeubeuet, latih teungku nyan, breuh, breuh. Hai pah brat dari ureueng. Ah, ék beuet meusimalam han geubri. Sakét ulèe, koyok peunoh ulèe. Ikheun lé gurèe laén, kiban jeuet tatuka ék sibalèe nyan sigoe. Dan mayang mau dadi. Sabab meunyoe ék teungku laén, meuramah cai gob. Meunyoe geutikui idong ro. Geuseumeubeuet geudangah. Wah, lôn mayang nyoe, nyoe. Sampai ikheun lé teuma. Teungku, keupeue dangah seumeubeuet? Nyoe, nyoe, nyoe. Sabab meunyoe tatikui ro idong. Nyan ban cari ureueng. Hana trép keumudian, ka trok mak dari Keurukoh jak saweue. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ho Mi jak?" "Jak saweue sinyak, Teungku." "Dari pat, Mi?" "Dari Keurukoh, Teungku." "Oh, alhamdulillah. Si soe nan?" "Si Fulan." "Oh, balai lôn ibeuet, balai lôn." "Oh, alhamdulillah. Teungku jaga-jaga that." Lam blok, lam blok. Teutap mupai jaga. Geuyue jaga bak gobnyan, lom keu lam blok. Hana trép keumudian beudôh Teungku ka jak lakée. Lheueh jak lakée, pernikahan langsung, cok dara barô puwoe gampông. Puwoe gampông keudeh dalam gampông ka hana dayah, peudong dayah. Hana trép keumudian gurée seumeubeuet ureueng gampông, uroe raya trok ureueng gampông jak bak gurée. Salam-salam ngon teungku, ka salam ngon peurumoh teungku. Ma meunyoe jaroe teungku ka geucom jaroe ummi, com ummi dua buleuen. Seunang. Makanya jak beuet leubeh mulia. Nyan ban. Makanya jak beuet beulagée Imam Syafi'i jak beuet, pantang menyerah sigohlom malém. Nyoe nyang agam-agam ilée, karena tanyoe leubeh rayeuk bak tanyoe cita-cita ureueng syiek. Karena ureueng inong adak bermacam cara, tetap gobnyan na di bawah kepemimpinan gob. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Tanyoe ureueng agam, tanyoe pemimpin, tanyoe leubeh panyang cita-cita. Maka tanyoe usahakan meunyoe gohlom goh malém bék lé woe gampông. Karena meunyoe tawoe gampông han malém lé. Inoe memang berakit-rakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Memang tajak beuet hana mangat. Bék lé tapeugah tingkat Abon nyang jak beuet dilée jameun, Abon jeuet ka ureueng awai that, lôn dilée jak beuet jameun hana HP. Hana HP. Inoe hana HP. Jameun hana HP bisa lalée. Ék beuet balée gabong jameun. Bintéh papeuen. Nyang seumeubeuet pimpinan. Lôn ka awai ék. Enteuk ureueng teumé duek bintéh. Sabab blah deh awai nyoe. Man pandai turi man tanyoe sabab blah deh. Ilôn awai ék ucok buku ong tuléh I love you. Ha? Oh, tulak blah deh. Oh. Hana cok-cok. Mek-mek ni teupeu. Dudoe itarek, itarek, agak tengok keumawé. Ibalah, I love you too, itulak blah lôn lah. Ilôn ka lalong nyang hana mampu. Nyan kitab muslimat na lé nyan. Geulé ureueng kampung, kamu. Buka ka Tuhan nyan. Nyang aneh jih, nyang lôn tuléh-tuléh I love you, ho ka jih na meutuho tali. Jih ka meukawen dah tuho tali, lôn hana mampu gadôh ngon jih. Makanya, meunyoe gadôh ngon ata nyan, nyan hana meujan malém. Nyang keujeuet adék-adék, abang-abang nyang mantong jak beuet pinah keudeh HP. Peue lom tanyoe nyoe macam ta udép nyoe. Nyoe nyang glak teulom nyoe teubiet dari dayah nyang maén chip u luwa, nyan that sakét até teuh. Nyan tanyoe teungku lam dayah, teungku lam dayah, bék maén chip di luwa. Mai teungku lam dayah hanjeuet cit. Meunyoe hadih-hadih chip hana payah geutuléh lé cit, ka na lam kitab nyang na peue keunan hadih chip. Mah na tuléh nan rawahu chip. Hana, rawahu Muslim tentang masalah chip, hana tuléh masalah chip. Inan geutuléh rawahu Muslim tentang masalah ludo. Jadi nyan ludo, chip, jén saboh beuet, Cina saboh gudong nyan. Nyan chip nyan sebenarnya teungku chip, kon ata Aceh nyan, kon ata Indonesia chip. Chip ata Wong Peng Hu. Neuturi Wong Peng Hu. Ata hanya. Hanya sangsui, sangsui pasang holi. Saya sangsui, sangsui pasang holi. Nyan teungku Cina beuneuturi Cina, Jepang beuneuturi Jepang. Jepang teungku disiplin. Waktu uang, waktu uang. Nyan Jepang. Makanya Jepang meunyoe tajok pena, pena tajok meuuram hai tueng. Pakon? Meunyoe meuuram dam balek, abéh watée bak balek-balek. Jok mujong cok teumuléh laju. Nyan Jepang. Tajok meuuram pena hai tueng, beujok mujong. Meunyoe mujong cok teumuléh laju. Tanyoe ureueng Aceh, talakée genset di IT. Labu. Nyan ban teknologi Jepang. Moto Jepang peugöt ka trok sampéng hana teupeue, ka Jepang peugöt. Moto ureueng Aceh peugöt, golom tamong ka jaga aneuk miet laén. Hai tinggi teknologi. Nyan cucu tak, ini cucu tak pemuda Aceh. Sikalon na pemuda hana lé bak dayah, hana lé bak balée beuet. Teupeue. Masih lalu masih. Nyan padahai ka dicuci otak lé Cina. Neu lé. Kafé hana mungken dikipré hana tujuan. Contoh meunoe. Maksud ureueng chik agam, ureueng chik Tuhan apa? Ijak jakong ka bukan tangkong dulu.